Nona, Nomena Lite, Dani Dusa, I know a Pushani, Yong Pe, Nashi Shanato, the Singing God, Nakunga Jong, my law. Yeah, my law. Pungjong Baba, who in a Shalom Shijomena Re, Shang Pung Ongash, the Dad, na. You wish he means I don't know. Mokona eyes, some sing to my room at the corner. Shall not you join my name? Ah, ah. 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 Ah